nasza mać pisze sama, jeszcze dwie młodsze soce, dwa młodsze bratra i ja. Te tamne Zala byše w Lajsniku, Hanna byše w Budyszynie, a nasza Marta. To się potem doma ostał, had jo 47. Nasza macie się potem przez tu rolną reformu polazała. Moje połanskie przecie byše nimo. Richard Kuba su se rozpuścili, na który sich ja inspektor być. To się potem mama naszej macieri pomagać do 47, a potem sam się ja na te ucierskie ukubanie przygotował. Ja sam szedł do Krosty, to byś tam taki ryczny kurs, a tam są też takie kursy za zastojników, knihevednictwa, tak dalej, so to tam vedło. A tam juno przyszedł tu Michalk, w nadawku do Radworskiego ucierskiego ustawa, ten byś tu ucierski ustaw radował. A to tu Jenka ja tam był tu szef toho kursa w Kroscie. Cele jedno mianował, że ja pójdę do radowania, do ucierskiego ukubania. Ja docela nie niczego za to czynił. To ja tu mnie tam nie było posłał. No ja tam się potem czynił to ucierskie kubanie. Ja sobie możecie jeszcze to opisać, to sobie w rodzie, a tak? Te ucierskie kubanie? Tam gdzieś to byś w rodzie tam dylkaście, tu docent byś tam Juri Kubasz, tu tam sobie psychologię podawał, potem Jan Leinert, tu nie podawał pedagogiku, a niemčinu, a Michał nauka serbszczyna a tak dalej. No hej, to je było po takim był 3 miesiąców. So, a von od januara 48 potem się był uczę w Wielkiej Dubrowie. A ja sam potem ladał, że ja tak śmiesznie, jak można czynił moje uczerskie próbowania, to jsme dobili 2 próbowania czynić, te první a te drugie. A to się ja posta czynił te první a jedna posta te drugie. A potem się czynił dalne studie. To. Dalne studie zaczął? Za biologię, a potem eksterne studie za ruszczynę. To by się potem tym PI w Budyszynie, a to się czynił tam potem eksterne tun ruszczynę. Serbszczynu też? To też? Serbszczynu ja dostałem testat. Że ja smiał do 10-letnika tun serbszczynę uczyć. Wtedy się nie tak wiele uczerów serbszczyny ukuwanych było. No ja, tam się potem sam dalej kwalifikował, ale tun eksterne studie za ruszczynę, potem biologię, tun listu, to się ja czynił jeszcze potem. No to by się jedna posta, a potem wszędzie tun jedna posta, tun szulskiej radicielino do Dubrawy. A on prawie, co się ze mną ryczyć, a on prawie, że oni trzeba, aby nie swacili nuznie jednoho nowego szulskiego wiednika. Tun stary szulski wiednik, ci kolegi, a tun tych kolegów nie ma jacy w horści, a ci kolegi tepta jemu na owie. Gdyż ja potem tam był, w Nieswacili, się potem pytnął, czy odla to by się jedna dusza od muża tun liszyn, tun dyrektor. A wunci się mnie tam mieć za nowego szulskiego wiednika. Ja pani, ja to niekie wyduwa, ryny zażywił, ja by ju rado was nechał te dzieło menić. On prawie, że no hej, przemyslujcie się to iścinu, ja iścinu przyjedu. A krótko do zakończenia szulskiego lata, jedna pusta, pisze tu iścinu wonka, a to jest to szulskiego wiednika, bo Dubrawy sobie pomocy dał, a też się mnie potem obdział, potem skończnie prawił, hej, tam pundu.